Jæja, hörku æfingaleikur á baki, hvernig gekk? Hann gekk bara ágætlega, hann mátti svona fínpústa aðeins vörnina og sóknina. Það var þetta mjög gott. Og reddi í verkefnið framöndan? Já, ég held að við fengum, við erum ekki búin að æfa mikið saman. Byrjuðum að æfa á sunnudaginn. Já, já, en við erum alveg reddi í þetta og þetta verður hörku kemni. Það er svona leið svolítið langt á milli æfingar, það eru einhverjir mánuðir á milli æfingar, það eru æfður síðast saman. Já, það er svona, það vantar að hafa æfingar í tímabilinu svona, með landstöðinu og fínpúsa dagins betur. Þannig við erum búin að vinna vel þessar æfingar sem við fengum og ég held að við erum alveg ágæti rísu. Já, flogið út á hvað, fimmtudaginn? Fimmtudaginn. Fyrsti leikur, Grikkland, hvað vitum við Grikkland? Við veitum ekki mikið þessi lið eins og Grikkland, Ítalíu og Makedónía en ég held að þetta verður bara hörkuleikur, ég held að sterkasta liði verður Makedónía og svona fyrirfram að myndi halda og það væri úrslita leikur. Markmiði lítur nú að vera þarna að komast allavega upp og áfram í lokakeppninni í júní. Já, markmiði er að vinna alla þrjá leikina og komast á EM og gera ykkur hluti þar líka. Já. Það er náttúrulega mjög stór prófurinn. Þá svona kannski er þetta að sjá hvar svona liðið stendur svona á alþjóða mælikvarða. Já, þetta er mjög gott lið, við erum allir stórir og flestir að spila meistaraflokknum hér á Íslandi og já, þetta verður próf fyrir okkur. Já, og gefur henni það. Takk.